No nii, tervist jälle, Lunara siinpool. Olen jõudnud siia õue nautima seda imelist ilma. See on nagu nii mõnus. Et on meid ikka õnnistatud see aasta suvega ja eelmine aasta juba suvega ja sügise ja nüüd talvega, et lausa lust ja lillepidu tead. Ma tegin selle video tegelikult mingi aeg juba tagasi ka, aga ma nüüd otsustasin selle uuesti teha. Sellepärast, et sain võib-olla natukene juurde arusaamasid, mida ma siis edasi tahan anda. Teemaks on siis teemaks on tõde, et mis on kellegi tõde, mis on võib-olla ühine tõde, mis on, ma ei teagi siis, universaalne tõde, mis on igaühe oma tõde ja kuidas siis justkui nagu aru saada, et meil on olemas siis selline asi nagu ühine tõde ja samal ajal meil on ka see igalühel oma tõde. Niimoodi need kokku käivad, eks ju. Mina olen seda nagu seletanud võib-olla inimestele niimoodi, minu vaateväli vähemalt on selline. Et sa paned nagu 3 inimese keskele ühe lillepoti, lillepõõsa või mis iganes. Nii, ja igaüks neist vaatab seda natuke erineva kandi pealt. Üks ütleb, et seal on 2 õit. Teine ütleb, seal ei ole ühtegi õit. Kolmas ütleb, ei, seal on ainult 1 õis. Ja ega see asi või see ise ju ei muutu. Et lillepott on ikka lillepott ja see ongi see jumalik tõde või universaalne tõde. Ja meil on siin üks jalutamas ka. Ja igalühel ongi õigus tegelikult, sest igaüks näeb seda küll erinevast perspektiivist, aga õigus on kõigil. Mis ma võib-olla juurde sain, mida ma eelnevalt video tegemise ajal ei osanud nagu mainida, on see, et kuidas mitte ära eksida vahepeal nende kõikide inimeste oma eri vaatevinklis olevate tõdedega. Et aru saada, et mis sobib minu tõega nüüd jällegi rohkem kokku või mis haakub või mis ei haaku või et oma silmaringi avardada, eks ju, läbi teiste. Et mina filtreerin tavaliselt sellise mõtteviisiga või sellise küsimusega ikkagi õigemini ütleks nii, kus ma nagu küsin, et kas see teenib mind ja kõiki teisi inimesi. Et kas see on minu kõige kõrgemaks hüvanguks ja kogu maailmal siis kõige kõrgemaks hüvanguks. Ja see küsimus on nagu jube hea, sellepärast, et tihtipeale tuleb see vastus ei. Ja mina nimetan neid siis teiste tõdede omaks võtmist kui programmeerimist. Ehk siis, et sa ei programmeeriks ennast väga nagu mööda või enda tõest väga kaugele. Siis ole hästi ettevaatlik, mida sa endale nagu alateadvusesse lased või ise lubad programmeerida. Ehk siis alles kuulasin siin väga tarka inimest ja väga huvitavat juttu maailma loomisest ja kõigest muust, et väga huvitav vaatevinkel, mulle väga meeldib, väga sügav, väga detailne, aga samas sellise negatiivse maiguga natukene. Ja minu tõega ta läheb selles mõttes lahku, et kui ütleme keegi justkui annab sulle sellise idee, et näed, et maailm ongi tegelikult üsna halb ja me oleme siin lõksus ja nii edasi, siis see osaliselt võib ju õigus ollagi. Sest nagu ma ütlesin, lillepoti vaadates nendel inimestel on kõigil õigus. Aga
sina paned oma teadvusega selle reaalsuse käima täpselt nii, nagu sina oma alateadvusega seda lood. Nii et olgem nagu pigem siis eriti tähelepanelikud, mis me siin alateadvusesse paneme. Et ma ei soovita võtta väga omaks sellist asja ikkagi, mis pikas perspektiivis võib mõjuda sulle halvasti. Sest positiivne kaal on praegu ikkagi, kaalukauss on ikkagi rohkem kaldu juba meie poole, nii et kõik sellised negatiivsed asjad me valgustame küll üle, teadvustame neid, aga me ei võta neid enam omaks. Me ei luba enam enda alateadvusesse seda, mis meid ei teeni. Nii et naudime siis ikka elu ja me vaatame, kuhu siis meie teadvus ennast edasi nihutab. Aga soovin siis selget nägemist ja mõistmist ja selget vaadet. Järgmise korrani. Olge tublid!